Kucingnya dikasih nama ya. Ini ada anak kucing. Ini Anin. Oh, entengnya digigit semut itu. Itu dikasih nama siapa anak kucingnya itu? Kucingnya sudah beranak ya. Dis, nama kucingnya siapa? Kasih nama siapa? Kasih nama Iyu. Adik bayi. Adik bayi. Adiknya ini Mimi Enteng ini. Ini bosnya ini Mimi Enteng ini. Iya, ada adiknya ya. Adik bayi. Ya. Lucu ya ini adiknya ya. Bangun ya. Adiknya sudah mandi belum? Adiknya dikasih nama siapa adik kucing itu? Kak Rara mau lihat itu enggak? Iya. Kak Rara? Lihat itu ya? Iya, Kak Rara nggak berani. Dipegang susunya, digigit kamu. Kenapa saya? Berani Arman? Pegangnya jangan keras-keras ya. Ya. Lepas pelan-pelan digigit nanti. Udah yuk, adiknya bubuk dulu ya. Dadah. Dadah.